נישט אלעמאל גייט דיין לעבן ווי געפלאנט, און דו קענסט זיך טרעפן פארלוירן אזוי ווי איינער אליינס אין וואלד. וואס טוט מען? וויאזוי גייט מען ווייטער? ס'איז דא אסאך עצות און וועגן וויאזוי מ'קען ארויסקריכן פון שטוועריגקייטן וואס קומט אונטער אין לעבן. היינט גיי איך כאפן א שמועס מיט יואלי גאלדשטיין וואס איז א באקאנטע גרויסע hiker, עטס קענטס אים שוין אביסל פון מיינע ווידיאוס, but ער טראגט אין זיין backpack סאך מער ווי just hiking gear. יואלי איז א מענטש פול מיט תוכן, האט אסאך experience, און איז א גרויסע inspiration פאר ווער ס'קען אים. ער האט זייער אסאך knowledge איבער hiking, און ווי ער גייט טשעינדזשט ער די energy ארום אים. So יואלי, ס'איז אינטערעסאנט צו הערן וויאזוי אונז האבן זיך באקענט, אז דו האסט אנגעפאנגען מיטצוקומען אויף מיינע trips. ווי איז געווען די ערשטע מאל דו האסט מיך געטראפן? אויף א hike. ס'איז אויך געווען א סייעתא דשמיא אז ביסט בכלל געקומען. איך מיט יואלי פלעגן אייביג גיין hiking. Another Sunday, another hike. So ווען מ'פלעג גיין hiking פלעגט זייער אסאך ארויפקומען די שאלה. מענטשן האבן מיך גערופן, איך וויל מיטגיין, איך וויל מיטגיין. Default ביי מיך איז געווען יא. איך האב ליב מענטשן, איך האב ליב צו גיין מיט א המון רב מיט צוואנציג דרייסיג מענטשן, קום לאמיר אריינגיין, לאמיר מאכן א מצב. מענטשן used to reach out to me, און איינמאל האסטו ארויסגעריטשט. Correct. So יואלי פלעגט נארמאל נישט וועלן האבן מער מענטשן. So יעדע פערדע מאל האט ער מיך געלאזט ברענגען איינעם. יעדע מאל קומט א צווייטע, אבער ניין, ניין. Okay יעצט קענסטו אים לאזן. און פונקט יענע וואך ביסטו געווען, דאס איז געווען די פערדע וואך. און איך מיט איינער עזרא באדאנסקי וועט מיטקומען. Okay די לעצטע פאר וואכן איז מען געגאנגען אליינס. פארוואס נישט זאל ער מיטקומען. ער האט נישט געהאט קיין אהנונג ווער דו ביסט. דו האסט שוין געהאט דעמאלטס דיין. כ'מיין איך האב שוין ארויסגעגעבן ווידיאוס יא. פון הייקן, נישט קיין גרויסע זאכן but כ'בין אין גרענד קעניען, מאונט וואשינגטאן, יוטא, like מאנטענע. So ביסט מיטגעקומען דעמאלטס, כ'וועל דערמאנען וועלכע hike ס'איז געווען. דו געדענקסט ס'איז געווען א. ס'איז נישט געווען קיין cave ממש. מען קען אריינגיין. Correct. ס'איז געווען אזא אויפגעגראבענע tunnel וואס מען האט אנגעפאנגען צו גראבן but ס'איז געווארן עפעס, עפעס האט מען געדארפט בויען דארטן. יא. Okay דאס איז very cool חברה, דאס הייסט אויף Google Maps הייסט דאס די unfinished tunnel, און דא האסטו Holy! כ'דענק מיר געגאנגען bushwhackן עפעס ארויפקריכן איך מיט יואלי. This is not part of the hike. No, this is this is specifically not part of the hike. אבער וואס קען מען טון? וואס קען מען טון? The guys wanna have fun. Should I put this on status or it's gonna be like a 911 call דא? ווי וואר דא, grandpa? די חברה מאכן עס, look at this. יא, so דעמאלטס זעמער געגאנגען צוזאמען. איך האב נישט געהאט קיין אהנונג ווער דו ביסט, ער האט נישט געהאט קיין אהנונג, אבער איך אדרבה לאמיר זיך טרעפן. מ'האט אנגעפאנגען צו שמועסן, ווער ביסטו, וואס טוסטו, און ביסט ארויסגעקומען אז דו ביסט א traveler, דו גייסט טרעוולען, און איך בין שוין געווען דעמאלטס א גרויסער hiker, אבער איך בין נאכנישט געגאנגען דעמאלטס out of state. איך האב געוואוסט פון די גרויסע hikes צו זאגן, איך האב געוואוסט פון די גרויסע יוטא hikes, פון פון אין קאליפארניע, out of the country איז דא די באוויסטע popular hikes, האסטו דיך אנגערופן אז דו גייסט צו מאטשו פיטשו. Right away I was like מאטשו פיטשו איך קום מיט! און אונז האבן געהייקט ווייטער, גארנישט גוט שבת, און די נעקסטע טאג איך און יואלי טרעפן זיך אויף א נייע group. So וואס האסטו בכלל אנגעפאנגען צו הייקן? ס'האט זיך אנגעפאנגען actually פון זייער א פארווייטאגטע פרשה. ס'איז געווען נאכדעם וואס איך האב מיך גע'גט, און ס'איז געווען זייער א שווערע צייט פאר מיך, for many reasons. קודם כל איך האב מיך געטראפן אזוי ווי ביי אונז רופט מען עס א גרוש. ס'האט מיך געדויערט זייער זייער א לאנגע צייט ארויסצוגיין פון די label גרוש. כ'האב נישט געדארפט חתונה האבן נאכאמאל, א צווייטע מאל חתונה האבן, כדי אראפצונעמען די label גרוש פון מיך. מ'קען זיין single און נישט זיין א גרוש. וואס מיינסטו צו זאגן מיט די label גרוש? אוי נעבעך, דער בחור, דער אינגערמאן נעבעך א גרוש. פששש. דו קומסט אריין אין בית מדרש און די פלייצע איז אביסל אביסל איינגענומען, דו ביסט דו ביסט נישט אזוי ווי יעדעם איינעם, דו פלעגסט ביז זיין אזוי ווי דו האסט אריינגעפיט, ביסט פונקט אזוי ווי יעדעם איינעם, suddenly ביסטו געווארן demoted. יעצט דארפסט נישט ווערן העכער, דארפסט נישט ווערן נידעריגער, דו קענסט בלייבן even מיט יעדעם איינעם, נישט קיין חילוק צו ביסט יא חתונה געהאט צו ביסט נישט חתונה געהאט, אבער ס'איז א mindset. ס'קומט ווייל אנדערע מענטשן קוקן עס אזוי actually אן, אז איינער וואס איז א גרוש איז א שוואכערע, עפעס איז געשען מיט אים, עפעס איז wrong מיט אים, אדער די מענטש אליינס טראכט איך בין א גרוש, ער נעמט די label אויף זיך. ס'איז ביידע, ווייל ס'איז דא זייער אסאך מענטשן וואס קוקן עס אן אוי נעבעך איז א גרוש. ס'איז דא א saying וואס גייט בערך אזוי. If when you help somebody else you think he's less than you, then when you're going to need to take help you're going to think you're less than them. So גייט דיך צוריק האלטן פון בעטן help. Correct. ווייל ווען דו העלפסט א צווייטן, טאמער קוק איך מיך אן ווען איך העלף איינעם אז איך בין דא. און ער איז דא, דעמאלטס ווען איך דארף צוקומען צו help, גיי איך מיך אנקוקן ווי איך בין דא און ער איז דא. So ס'איז די זעלבע מענטש וואס קוקט יענעם אראפ, גייט זיך פילן אראפגעקוקט ווען ער איז אין יענע מצב. Exactly. ס'איז דא מענטשן וואס האבן עס, אזא one up one down, און איך האב עס אויך געהאט ביי מיך אליינס. So מיינסט צו זאגן אז דו האסט אויך אנגעקוקט אנדערע מענטשן וואס זענען א גרוש, אזוי אה אזא גרוש, און פלוצלינג טרעפסטו דיך אין די זעלבע מצב, אה אה איך בין די גרוש. Exactly. איך האב מיך געפילט זייער צוקלאפט, און איך האב געליינט אסאך books, און איינע פון די זאכן וואס האט מיר דעמאלטס געהאלפן איז געווען אז די גאנצע וועלט איז א שפיגל. טאמער קום איך אריין אין שול אנגעזעצט, און איך פיל מיך אזוי, גוט מארגן, וויאזוי גייט מיך דער עולם צוריק ענטפערן? גוט מארגן. טאמער קום איך אריין, גוט מארגן! Wow, וואס איז נייעס? Automatically גייט זיין א beautiful בעל תפילה יענע טאג, און אלעס גייט קלאפן. וואס איז געשען? ס'איז מיין mindset, מיין perception. איך האב געדארפט ארבעטן אויף מיך אליינס אז איך בין נישט קיין גרוש. איי איך בין יעצט single, איי איך בין יעצט divorced, איי איך האב יעצט נישט קיין ווייב. It doesn't define my identity. So ווער בין איך? ווען כ'בין געווען חתונה געהאט איז מיין identity געווען אז איך בין חתונה געהאט. So ווען איך בין נישט חתונה געהאט איז מיין identity אז איך בין נישט חתונה געהאט. האסטו פארלוירן דיין identity. האב איך דעמאלטס באמערקט אז איך האב קיינמאל נישט געהאט קיין identity פון אנפאנג. און צוצולייגן צו די מצב וואס איך האב מיך געדארפט ארויסזעהן פון די label גרוש אפילו איך בין נאך נישט חתונה געהאט, איז מיך אויך געווען דעמאלטס נאך א שוועריגקייט אז נישט אייביג האב איך געהאט מיינע קינדער. וואס הייסט? ס'איז א שווערע נושא. יונתן שווארץ רעדט היינט דערוועגן אסאך. מ'קען מ'קען געבן א shout out פאר יונתן שווארץ? יא. ער טוט אסאך פאר פאר די נושא. נישט צו רעדן שלעכטס אויף קיינעם. ס'איז זייער א פארווייטאגטע פרשה און מ'קען נישט מסביר זיין די pain. כ'האב מיך געפילט stuck, כ'האב מיך געפילט פארלוירן, כ'האב מיך געפילט ס'איז נישט fair. כ'בין געווען אנגעווייטאגט, און כ'האב געקענט שטיין און blame ען און point ן fingers א גאנץ לעבן און בלייבן ווייטער אנגעווייטאגט. אדער האב איך געקענט זאגן, what's next? ס'איז דא צוויי מיני מענטשן אויף די וועלט, some people say why me, some people say what now. פאר איך האב אנגעפאנגען צו ארבעטן אויף מיך, פלעג איך זייער אסאך מאל זאגן why me. וויאזוי בין איך געגאנגען פון why me צו what now? איז איינע פון די וועגן פון what now וואס וואלט איך געווען געטון ווען איך האב מער מיינע קינדער היינט? Okay. כ'קען זיין busy אז כ'האב נישט מיינע קינדער היינט. כ'האב נישט קיין reason ארויסצוקומען, כ'האב נישט קיין reason, כ'האב נישט קיין לעבן, ס'איז נעבעך אנגעזעצט. אדער קען איך זאגן, וואס קען איך יא טון? ווען איך וואלט ווען געהאט מיינע קינדער וואס וואלט איך געטון? אין ענגליש הייסט עס act as if. עס איז זייער זייער שווער. ווייל ס'איז נאכנישט די reality. Exactly. So ס'דא וואס זאגן בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו, if there's a will there's a way. דער צמח צדק האט געזאגט טראכט גוט וועט זיין גוט. ס'דא וואס רופן עס karma. ס'דא וואס רופן עס manifesting. ס'דא וואס רופן עס perception, the law of attraction. יעדער רופט עס עפעס אנדערש but אלע רעדן פון די זעלבע זאך. So וואס האסטו געטון? ווען איך וואלט ווען געהאט מיינע קינדער היינט וואלט איך געגאנגען צו א פארק מיט זיי. איך בין געגאנגען צו א פארק. ס'איז מיך געווען זייער שווער די ערשטע מאל, ווייל רוב מענטשן זענען דארט מיט families. איך בין דא אליינס. ווייטער, די loneliness kicked in again. כ'האב מיך געדארפט שטארקן. וואס טו איך ווען איך וואלט ווען געהאט מיינע קינדער? איך וואלט געהאט fun, איך וואלט ארומגעגאנגען. כ'האב אנגעפאנגען ארומצו walk ן. און איך טרעף מיך אויף א trail. און איך האב אנגעפאנגען צו גיין hiking, כ'האב אנגעפאנגען צו connect ן מיט זיי, אזוי ווי זיי וואלטן געווען מיט מיך. כ'האב עס אנגעפאנגען צו טון אין שמונה עשרה, איך connect מיט זיי, איך דאווען פאר זיי, כ'האב עס אנגעפאנגען צו טון מיט בריוון, כ'האב אנגעפאנגען צו שיקן בריוון, כ'האב עס אנגעפאנגען צו טון מיט gifts. האסט actually געשיקט בריוון? יא. פאר זיי? יא. שלח לחמך, ווען דו שיקסט, ווען דו געסט energy, there is no way they're not gonna feel it. And I literally started doing that. כ'האב אנגעפאנגען צו act ן as if. שבתים אנשטאטס גיין צו single events, כ'האב אויפגעהערט צו גיין צו singles. איך בין א family man. כ'בין געגאנגען צו families. כ'בין געווארן נאנט מיט די קינדערלעך. כ'בין געווארן נאנט מיט די, מ'פלעגט מיך רופן פעטער יואלי. איך האב אנגעפאנגען צו שפילן מיט די קינדער games. מעביר סדרה געווען, איך האב געלערנט, איך האב געדאווענט, איך האב מיך געפירט אזוי ווי איך בין חתונה געהאט. כ'בין נישט קיין גרוש, כ'בין נישט קיין single. So ווען איז געווארן די schedule אז יעדע זונטאג גייסטו אויף א hike? ווען איז געווארן די saying another Sunday another hike? יא. חברה another Sunday another hike. Hello עזרא. פיינע נייעס. פיינע נייעס. So איך האב געדארפט צו האבן מיינע קינדער יעדע זונטאג. אה. So יעדע זונטאג בין איך געגאנגען אויף א hike מיט מיינע קינדער. צו זיי זענען יא דארט געווען צו זענען נישט דארט געווען. Exactly. איך גיי אויף א hike מיט מיינע קינדער. They don't even know that they did for me more than I can do for them. Because אין יענע צייטן. אנשטאט שטיין און ווארטן, האב איך אנגעפאנגען צו act ן as if. און איך האב באקומען א responsibility, די קינדער ווארטן אויף מיך. וואס קינדער ווארטן? ווען קינדער ווארטן? די קינדער זענען פול. ניין! גיי נישט דארטן. ס'האט געקאסט כוחות און איך האב מיך גענומען accountability partners, חברים וואס האבן מיך געקענט פארהאלטן, ביסט געגאנגען מיט די קינדער? ס' sound silly, but למעשה guess what ended up happening? די קינדער זענען געקומען צו מיך. Wow. I stopped trying to chase them. איך האב פשוט געוויזן hello, I'm living my best life possible. Do you wanna come have fun? דו ווילסט מיך join ען? כ'גיי ארויס צו א פארק, you wanna join me? כ'גיי ארויס צו העס קאנצערט, דו ווילסט מיטקומען מיט מיך? ווען דו ביסט busy מיט prove ן און שטיין און point ן fingers און ס'איז נישט fair און. די קינדער זענען נישט נייגעריג, קינדער ווילן וויסן איין זאך, I wanna have a good time. They don't care who is right, they don't care who is wrong, they don't want to be involved, it's as it is איז אזא אנגעווייטיגטע מצב פאר יעדעם איינעם involved, דארפסט אונז נישט מאכן מער painful. So דו זאגסט אז די גאנצע צייט וואס דו האסט געדארפט האסט גע struggle ט מיט דיין identity און וויאזוי ארויסצוקריכן פון דיין שוועריגקייטן, גיין אויף א hike on a weekly basis האט דיך ארויסגעהאלפן? גיין אויף hike איז נאר געווען איינע פון די זאכן. Okay. גיין אויף א hike איז געווען איינע פון מיינע hobbies. Hobbies און interest איז א נושא וואס איך האב קיינמאל נישט אנגערירט. ווייל איך בין געווען busy. ווען איך האב מיך געטראפן אליינס, און suddenly בין איך bored, suddenly בין איך lonely, און האב מיך געפרעגט, הא וויאזוי ביסטו bored? ס'דא אזויפיל זאכן וואס מ'קען טון. וואס מ'קען טון. זאג איך, ווייסט למשל וואס? גיי biking. גיי hiking. איך געדענק ווען איך האב אנגעפאנגען אפילו, it looked very funny because איך גיי טון זאכן וואס איך האב קיינמאל נישט געטון אין מיין לעבן, עס האט געפילט אזוי ווי קינדעריש. איך גיי אריינגיין אין א וואלד, איך גיי גיין אויף א bike, די לעצטע מאל איך בין געווען אויף א bike איז געווען א קינד, אלס קינד. Guess what, I started biking, פון א mountain bike, נישט א mountain, מיין ערשטע bike איז געווען א hybrid, כ'בין געגאנגען צו א mountain, שפעטער צו א road bike, איז א גאנצע תורת משה biking, די size רעדער, צו carbon fiber bike, נאכדעם בין איך געגאנגען צו cleats, ווי די שיך, דו טראגסט special שיך וואס די שיך click ט אריין אין די bike, דו קענסט גיין סאך שנעלער, because יעדע מאל די די שטופסט אראפ די pedal מיט די אנדערע פיס, you're actually pulling the other pedal. ווייל ס'איז connected. ס'איז connected, you have to know how to click in, how to click out, ערשט מאל פאלט מען אביסעל אפאר מאל, ס'איז א גאנצע תורה, I started biking, I started going racing, נאכדעם האב איך אנגעפאנגען צו טון floating pods. וואס איז דאס? יעדער איינער וועם איך זאג עס קוקט מיך אן מיט די זעלבע וועג, וואס איז דאס? וואס איז floating pods? Floating pods איז אויכעט זייער calming. Picture א גרויסע גרויסע bathtub. Okay. עס האט אבער א lid, קענסט פארמאכן. עס איז זייער גרויס, קענסט אויסשפרייטן די הענט אזוי און די touch ט נאך אלץ נישט די ווענט. So עס איז א גרויס, ס'הייסט א pod. און די וואסער איז נישט הייס און נישט קאלט. ס'איז body temperature. נאך א וועג וויאזוי מענטשן רופן עס איז א sensory deprivation tank. ס'נעמט אוועק אלע senses. So ווען דו ליגסט דארטן נאך א 15 20 מינוט, you're floating ווייל דו האסט פול מיט Epsom salt. ס'איז אזוי ווי ים המלח. Okay. דו שוועבסט. דו שוועבסט. Very relaxing. קענסט עס אדער מיט מוזיק אדער מיט די light אפן. אדער קענסטו פארמאכן די tank, ס'דא מענטשן וואס זענען claustrophobic so זיי פארמאכן עס נישט. Takes time to get into it, די first time I did it 15 minutes and I just went out, וואס טו איך דא? איך קלאץ, האלא? פארמאכט די lid האב איך נישט געקענט אין אנפאנג, כ'האב געפילט ווי איך בין אין קבר. היינט טו איך עס א שעה צייט, פארמאכט די lid, no music, no lights, no sound, just a place of nothing. Only from nothingness can you get to everything. ס'איז די זעלבע זאך ווי hiking, disconnect to connect. איינע פון מיינע גרעסטע insights, self awareness, מיינע גרעסטע decisions וואס איך האב געמאכט אין לעבן איז געקומען פון אדער hiking אדער floating. Wow. ביסט אין א מצב ווי ס'איז נישט דא גארנישט, there is no distractions. און זייער אסאך מאל אפילו אין therapy, we turn to others, העלף מיך, זאג מיך, guide מיך, וואס זאל איך טון, איז דאס א גוטע זאך פאר מיך? How many times do we listen to our נשמה שבקרבי? א gut feeling. איך האב נישט געוואוסט וואס א gut feeling איז by the way until I was 35, שפעטער נאך איך האב מיך גע'גט. איך האב נישט געוואוסט וואס א gut feeling איז בכלל. מענטשן זאגן my gut tells me. ער רעדט? וואס איז א gut? איך האב באמת נישט געוואוסט. וואס איז דאס א gut feeling? Because I was never in touch, I never felt my own awareness. My own thoughts, my own נשמה. We're constantly trying, like you said, to busy, to perform, to act, to try to make sure, impress, check off all the boxes. ווער זאגט מיר איך דארף גיין דאווענען? איך וויל גיין דאווענען. Change every I got to into I get to. נישט I got, I gotta go, I get to go. ס'איז א privilege. ס'איז א privilege. So, די floating pots איז איינע פון די פלעצער ווי איך connect. Hiking איז איינע פון די פלעצער ווי איך connect. Biking, ווען דו גייסט biking, דו פארסט קעגן די ווינט, און again, די first 15 20 minutes you still getting into the zone, but after 20 minutes דו ביסט אין א zone ווי everything else around shuts down. All the noise around you is not distracting anymore. דו ביסט focused. מען זעט עס אסאך מאל ביי creative מענטשן, ביי artists, קענסט אסאך מאל זען איינער גייט ארויף און אסאך מאל he's performing, he's not himself, but ווען he stops performing and he just gets into the zone, און דו קענסט עס זען און דו ווייסט נישט פארוואס אבער wow היינט נאכט דער בחור איז געווען wow! דו ווייסט אפילו נישט וואס ס'איז געווען, because ער איז אריין אין א zone ווי he wasn't acting, he wasn't performing, he wasn't impressing, he was just his self. Hiking די פלאץ ווי דו קענסט זיין whatever comes up for you, ווילסט וויינען, ווילסט לאכן, ווילסט טאנצן, ווילסט שרייען אבא! קענסט שרייען אין די וואלד, קענסט טון וואס דו ווילסט, be yourself, שריי נישט אבא ווייל דו ווילסט יענער זאל דיך הערן שרייען. קיינער נישט דארט. נישט דא קיין קיינער, נישט דא קיין יענער, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט נישט דא און ס'איז נישט יא דא. Just be. אונז זעמיר human beings, אונז זעמיר נישט human doings. איך האב א חבר וואס ער גייט יעדן טאג פאר ער קומט אהיים, א האלבע שעה גייט ער אריין אין די וואלד. Wow. ער זאגט מיר דו האסט נישט קיין אהנונג וואס מאכט א חילוק, איך קום אהיים צו מיין ווייב, I was able to release all the stress פון די day, גיין אין וואלד, איך קום אהיים, אזוי control alt delete, א reset button. א reset button. כ'האב געטון אפילו אזעלכע silly זאכן, איך געדענק אפילו. אלס health benefit איז דא any anything וואס האט דיך געהאלפן אין לעבן דורך גיין hiken? ס'האט מיך געהאלפן נישט נאר פאר health צו פארלירן וואג, כ'האב פארלוירן אסאך וואג פון hiking. Okay. אויך צו עסן געזונט, ווייל נאכדעם וואס דו גייסט hiken פאר 2 שעה גייסטו נישט גיין עסן א chocolate Danish. ס'האט מיך געהאלפן זייער אסאך אויך פאר מיין אייגענע געזונט, כ'האב געהאט צו טון מיט מיין רוקן, און יעדער איינער רופט עס עפעס אנדערש, צו א slip disc, צו herniated disc, צו רוקן וויי, צו Sarno's method, יעדער יעדער האט זיך זיינס, ס'איז א מחלה וואס זייער אסאך עולם, א גרויסע עולם ליידט דערפון, פון רוקן ווייטאג. Hiking האט מיך געהאלפן. איך פיל עס אסאך מאל ווען ער פאנגט אן וויי צו טון, I gotta go take a hike. מיין ווייב ווייסט, I told her, if you see I'm not in a good zone, tell me go take a hike, and I'm gonna go. So חוץ hiken, זעה איך אז דו האסט א גאנצע שיינע list פון לענדער ווי דו ביסט געגאנגען visit ן. וואלסט געזאגט אז צו גיין travel ען צו different לענדער, different culture, קען האבן די זעלבע effect ווי just גיין אויף א hike? איך בין געוואר געווארן זייער אסאך זאכן, איך האב אנגעפאנגען מיט biking, hiking, traveling איז נישט געווען אויף מיין bucket list. Traveling איז געווען אויף דיין bucket list, דאס איז, דו ביסט א traveler. איך האב געהאט די זכי' דער באשעפער האט אזוי געפירט זיין וועלטעלע, וואס פארשטיי מיר אונז, מענטשעלע מענטשעלע דו האסט דיך טאקע אויפן וועלט א חלק, אבער דער באשעפער פירט זיך זיין וועלטעלע שוין טויזענטער יארן. איך בין מורא'דיג thankful פארן באשעפער פאר מיך introduce ן צו דיך, איך בין מורא'דיג thankful פארן באשעפער מיך introduce ן צו יואלי, צו בענצי, צו אייזיק, צו די גאנצע crew. Because ס'האט זיך געעפנט א וועלט פאר מיך וואס אזוי ווי איך האב נישט געוואוסט פארדעם וואס hiking איז, איך האב נישט געוואוסט וואס traveling איז, איך בין געקומען די ערשטע מאל מאטשו פיטשו איך קום מיט! איך האב געטראכט פון hiking, איך האב נישט געטראכט פון גארנישט עפעס אנדערש, ס'האט זיך געעפנט א וועלט פון traveling, זענען געגאנגען צו פערו, זענען געגאנגען צו טיילענד, זענען געגאנגען צו גוואטעמאלע, סען פעדרא, מיר געפארן, מיר געהאט experiences, exploring, חבד houses. דאס איז א ריזיגע נושא, וויאזוי איך, די חילוק צווישן traveling און hiking, ס'איז צוויי אנדערע וועלטן. איך מיין hiking, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, you get into the zone automatically, דווקא דורכן אנקומען צו א פלאץ ווי דו האסט נישט קיין שום outcome, דו זוכסט נישט קיין שום outcome, דו ווילסט גיין צו א פלאץ ווי you let go of all expectations, און דעמאלטס גייסטו אריין אין א zone, און דאס העלפט, דאס האט מיך אסאך געהאלפן, איך בין אנגעקומען צו א פלאץ און איך טו עס, איך האלט אין איין טון, ווען איך האב זאכן וואס ער call ט מיך נישט צוריק, און דער וויל נישט טון, און יענער וויל נישט, ווען זאכן גייען נישט מיין וועג, I go take a hike און suddenly אלעס גייט מיין וועג. פארוואס? Because די זאכן וואס איך האב expected, I let go. ס'איז א, כ'גיי אריין אין א zone ווי ס'גוט, ס'איז okay. ס'דארף נישט זיין אזוי, ס'מוז נישט זיין אזוי, גארנישט מוז נישט, גארנישט דארף נישט, און suddenly new possibilities open itself up. וויאזוי האב איך געוואוסט איך בין גרייט חתונה צו נאכאמאל? ווען איך בין נישט געווען stuck אויף א געוויסע outcome. איך בין געווען happy. I got to a place איך מוז נישט חתונה האבן. The more desperate I was, The more less likely it should happen. Exactly, why? Because the more needy I was. As long as I needed, איך האב געדארפט חתונה האבן, קיינער האט נישט ליב קיין needy מענטשן. יואלי איין מינוט, איך וויל עפעס בעטן די audience. איך ווייס אז עס איז annoying צו הערן א גאנצע צייט מען זאל subscribe ן, but ווייסט וואס איז אויך annoying? צו זען אז 60% וואס watch ן די ווידיאוס מיינט אז זיי האבן עס ליב, זענען נישט subscribed. So please גיי subscribe צו די channel, און אויב דו ביסט שוין subscribed, א גרויסע שכוח, וואס דו קענסט טון איז like ן די ווידיאו, דאס העלפט אסאך פאר די channel, ווייל די algorithm זעט אז דו האסט עס ליב, גייען זיי עס ווייזן פאר נאך אירע, וואס potentially גייען זיי עס אויך ליב האבן. So יואלי וואס האסטו געהאלטן אינמיטן זאגן? Back to your question, hiking איז קומסטו צו א פלאץ ווי no expectations, no planning, און דו גייסט אריין צו א zone און דו באקומסט קלארקייט. Traveling איז פונקט פארקערט. Traveling מוזטו האבן א outcome, because especially וויאזוי אונז טוה מיר עס, אונז try מיר אריינצוכאפן א גאנצע country אין 5 טעג. אונז שלאפט מען נישט, אונז מאכט מען זיכער צו עסן נאר טאמער גייט עס נישט זיין ארויס פון וועג. יעדע זאך איז back to back און די טעקסי זאל אונז אפווארטן און די Airbnb זאל נישט זיין צו ווייט, די planning וואס גייט אריין אין א traveling, דער עולם זעט נאר די ווידיאו וואס קומט ארויס, דער עולם ווייסט נישט די planning גייט אריין חדשים וואס איז אויף אונזער group מען רעדט יא דאס יענץ. Travel איז more like א אונטערנעמונג, דארפסט אנפאנגן צו טראכטן, דארפסט אנפאנגן צו prepare ן, ווי גייט מען עסן, ווי גייט מען שלאפן, למשל געדענקסט ווי אונז זעמער איינגעשטאנען אין פערו, אונז האבן געוואלט זיין צוזאמען as a group, זעקס חברה, מען האט נישט געקענט גיין סתם א האטעל, וואס אסאך מער געשמאקער צו זיין צוזאמען אין איין גרויסע ווילא, אבער דו ווייסט אז ס'איז זייער שווער צו טרעפן א שיינע גרויסע ווילא, especially נאכן זעהן ווילאס פון פלארידע kosher ווילאס. שייע וויינבערגער? יא. שייע, שייע איז good. איך פלעג נעמען פון שייע הייזער all the time. דאס איז נישט traveling, דאס איז א vacation. שייע וויינבערגער געט דיך א full blown vacation. ער איז געקומען, ער אליינס, געהאט א פראבלעם, ס'איז געווען צו וועם צו רעדן, איך האב עכט הנאה געהאט פון זיין פלעצער. אויב ווילסטו אויך האבן א געשמאקע vacation מיט א הערליכע ווילא, call שי וויינבערגער פון פלארידע kosher ווילאס, ער וועט מאכן זיכער אז דו גייסט זיך קענען vacation ען ווי א מענטש. אויך אויב האסטו אליינס דיין אייגענע ווילא אין פלארידע און דו ווילסט איינער זאל גוט care נעמען פון עס, רוף אים אן ביי 305-449-9899 אדער click די link אין די description. So usually ווען איינער גייט קיין פלארידע גייט ער just vacation ען. אבער אונז האבן דאך ליב צו גיין explore ן נייע לענדער, און נישט יעדער האט ליב אונזער style פון travel. ס'דא מענטשן וואס האבן פיינט צו האבן אלעס געפלאנט, איך דארף נישט קיין schedule, איך האב מיין גאנצע יאר אין א schedule, איך שטיי אויף א certain צייט און איך דארף זיין אין ארבעט און מען דאווענט און איך וויל נישט האבן קיין schedule, איך וויל just go with the flow, און איך וועל מיך אויפוועקן ווען דער באשעפער געבט צוריק די נשמה, אז איך דארף האבן א וועקער זייגער מיינט איך בין נישט געשלאפן גענוג, איך וויל מיך אויפוועקן naturally. אז ס'נישט זיין available עפעס וואס איז זיין sold out איז נישט, מען טוט, ס'דא גענוג, מען מוז נישט עפעס גארנישט טון, אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, מען מוז נישט, אונזער style איז יא אריינצוכאפן ווייל מען וויל cover ן ווי מער, ווייל דאס איז אונזער objective. דו קומסט מיט מיט אונזער style, how do you like that? ווילסט וויסן דעם אמת? קוק אויף די groups. אויף די groups וואס יעדער איינער פלאנט. איך האב עס נישט ליב. די זעלבע זאך ווען א couple גייט אויף vacation. ס'דא אסאך מאל וואס, האלא, וואס טוט מען היינט? איך וויל ערגעץ גיין. איך וויל נישט גארנישט טון. איך וויל, איך בין געקומען דא צו טון גארנישט. ניין אבער איך וויל עפעס accomplish ן. ס'איז דא א נאטור פון מענטש, דא מענטשן וואס האבן ליב, זיי they don't feel good if they just sit around אין די האטעל, וואס גיי איך טון אין די האטעל א גאנצן טאג, וואס גיי איך טון, איך מיין ווי סאך קען איך קאלעצן, so איך ווייס ווען איך גיי מיט מיט ענק, איך ווייס וואס גייט זיין, so איך שטעל מיך צו דערצו, but ס'איז definitely נישט מיין style. מיין style, ניין איך האב עס נישט ליב. דו ווילסט ס'זאל זיין מער slow pace. יא. So. אבער איך קוק וואס איך האב גע gain ט. אונז זעמער געווען אין טיילענד פאר א וואך צייט, אונז זעמער געווען אין טשענג מאי, אונז זעמער געווען אין פוקעט, אונז זעמער געווען אין בענקאק, אונז האבן געמאכט די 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 slippery. די sticky sticky falls. די sticky falls, אונז זעמער געווען מיט די מיט די elephants, אונז זעמער געווען אין די villages, אונז האבן געמאכט א hike. I'm very very grateful, איך האב באמת הנאה אז איך האב געקענט דאס זיך אריינכאפן, ווייל איך אליינס ווען איך דארף עס עס אליינס טון וואלט איך עס קיינמאל נישט געטון. ס'איז צו סאך פאר מיך. דו האסט עס יא ליב? עס איז אין א געוויסע זין אזוי ווי א gym. זאגסט ס'איז שווער פארדעם, און ווייל מ'דארף זיך מוטשענען, but נאכדעם פילסטו דיך גוט. ס'איז זייער שווער צו actually טון די אלע זאכן, אויפשטיין פרי, שלאפן 4 שעה א נאכט, און זיך יאגן און גיין און cover ן און קריכן. אסאך מאל דארף מען אביסל צייט צו like אטעמען, צו relax ן, but. נאך די וואך מ'האט accomplished, מ'האט געזען וויפיל זאכן מ'האט אלס געטון, איך פיל גוט, איך פיל איך קום אהיים מיט א full bag. אסאך מאל גייען מיר אונז נישט מיט די זעלבע חברה, יא, נישט יעדער איז available, און נישט אייביג קומט עס אויס טאקע אזוי פיל, ס'איז נישט דא בענצי וואס טרייבט, און אסאך מאל קען מען פילן ווי מ'האט גע waste ט א האלבע טאג, למשל אונז זעמיר יעצט געווען אין בראזיל, האבן אונז געהאט געפלאנט צו גיין אויף א sunrise hike אין Sugarloaf Mountain, זיך אראפלאזן מיט שטריק, ווען מ'זעט די זון שיינט אויף, די colors וואלט געווען beautiful, מה עשה הקדוש ברוך הוא, ס'איז געווען פארוואלקענט די טאג, יענע טאג, ס'האט גערעגנט, so ס'איז נישטא קיין sunrise, די זון שיינט אויף דו זעסט נישט גארנישט, so די beautiful picture גייסטו נישט האבן. די הייקן אין די רעגן איז נישט so ideal. שלאפן נאר 3 שעה ביינאכט און אויפשטיין 3 פארטאגס, ווען דו גייסט ווערן אינגאנצן נאס, אדער ענדערש בלייבן שלאפן. ס'האט זיך אויסגעארבעט ווייל מ'האט זיך געטון א אנדערע אינטערעסאנטע זאך, but מ'האט נישט אנגעפולט די גאנצע טאג. איך וואלט ווען געווען זייער disappointed, מיינע בעסטע hikes איז sunrise hikes, איך גיי ארויס ווען ס'איז טונקל, איך קום אן די parking lot, איך רעכן עס אויס פאר sunrise, און ס'איז עלות השחר, און די נץ החמה איז ווען די sun actually comes out, so איך רעכן אויס ווי לאנג גייט מיך דויערן ביז איך קום אן צו די peak, צו די top, למשל Popolopen קענסטו זען sunrise, Bear Mountain קענסטו זען sunrise, נישט on top, די Bear Mountain on top קענסטו שוין נישט זען because עס איז פארדעקט מיט ביימער, בערך 10 מינוט פאר די top איז דא א special lookout place דארטן, איבער די Bear Mountain bridge קענסטו זען ווי די זון קומט ארויף. דא א edge אזוי ווי. דא א edge דארטן. It's my most favorite hike, 'cause איך גיי ארויף מיט headlamps, און אזוי like א half hour אריין אין די hike קען מען שוין אויסטון די headlamps ווייל ס'פאנגט שוין אן אביסל צו ווערן ליכטיג, קומסטו ממש גלייך פאר sunrise און דו זעסט ווי די הימל פאנגט אן צו ווערן אזוי רויטליך און orange, it's my most favorite hikes איז sunrise hikes. ס'דא א חילוק צווישן sunrise און sunset? ביידע מוזטו אנקומען אין טונקל. Okay. דא פאנגסטו אן די טונקל און נאכדעם ווערט ליכטיג, דא פאנגסטו אן די ליכטיג און נאכדעם ווערט טונקל, so מוזט האבן headlamps פאר ביידע מיני hikes. But in terms פון beauty, שיין, וואלסט ענדערשער גע choose ט א sunrise אדער א sunset? רוב מאל די pink ע sky, די רויטע וואס דו זעסט ווערט רויטליך, זעסטו אסאך מער ביי sunrise. יא. ביי sunset נאר טאמער ס'איז פונקטליך די right level פארוואלקענט. אה, ווייל ס' reflect אויף עס. Correct, טאמער ס'איז צו סאך וואלקענעס זעסטו נישט גארנישט. דו געדענקסט די sunset אונז האבן געזען אין גואטעמאלא די ערשטע טאג אין האפעטינאנגא? Wow, נאך די הענט. יא יא, די וואלקענס האבן זיך אריינגערוקט אויף אזא perfect position, wow! די picture מיט דיך מיט די היטעלע דארטן? יא. That's a good picture. איך דערמאן מיך יעצט אין טיילענד האבן זיי געדארפט גיין אויף א sunrise hike אויף Phi Phi Island און somehow ביסטו נישט אנגעקומען. איך געדענק. וואס איז געווען וואס איז פארגעגאנגען? איך האב דיך קיינמאל נישט געפרעגט. מיין פיס. כ'האב פשוט א שלעכטע bike דארטן, און ס'האט מיך פשוט אזוי וויי געטון, כ'האב נישט געקענט. So כ'זעה אז פאר דיך די בעסטע part פון travel ען איז ווען דו גייסט זעהן sunrise און beautiful views, especially אויב ס' involved א hike. פאר מיר אבער, כ'האב זייער ליב הערליכע sceneries, but וואס איך ווער משוגע פאר איז צו גיין זעהן די אלע different cultures אין די third world countries. מ'קען זעהן ווי ביליג זיי וואוינען דארט, זייער לעבן קאסט pennies compared צו אונז. נאר מ'קען ווען hire ן איינער פון די חברה וואס ארבעטן פאר אונז remotely, קען מען זיך שפארן אסאך געלט. דו האסט שוין אמאל גע try ט צו use ן remote employees? כ'האב גע hire ט פון די פיליפינס ווען איך האב געארבעט אין עמעזאן, כ'האב געדארפט מאכן אסאך research, it was very time consuming, כ'האב געדארפט האבן איינער וואס אבער וואס איך קען רעדן צו אים, פארשטייט מיין שפראך, ער קען ענגליש, איך געדענק דעמאלטס איך האב מיך זייער געמוטשעט צו טרעפן איינעם וואס. ס'איז א שאד האסט גע try ט אליין צו טרעפן remote employees, האסט געדארפט נוצן hiring for less, ס'וואלט געמאכט די פרייז אסאך גרינגער, וואס probably געשפארט אויך אסאך געלט, ווייל זיי קענען טרעפן חברה וואס ארבעטן strictly פאר דיך אויף אונזער time zone פאר 7 דאלער א שעה, וואס איז 280 דאלער א וואך. און אז דו האסט א ביזנעס מיט ארבעטער ווילסט דיך מאכן גרינגער דיין לעבן, call Hiring for Less at 845-682-0990 אדער click די link אין די description. So וואס וואלסטו געזאגט איז די אינטערעסאנטסטע לאנד וואס דו ביסט געגאנגען ביזדערווייל explore ן? לכאורה וואלט איך געזאגט גואטעמאלא. פארוואס אין גואטעמאלא? א volcano? ווי זעט מען א live volcano? קען זיין איך זאג גואטעמאלא ווייל איך האב זייער ליב hiking, so אין גואטעמאלא האב איך געמאכט דריי ריזיגע hikes, צוויי געווען מיט ענק, די דריטע, which by the way איז געווען מיין גרעסטע hike וואס איך האב נאר געמאכט, איז געווען נאר מיט יואלי. ווען נאכן זעמער אהיים געפארן? אונז זעמער געבליבן אין סען פעדרא. So דאס איז די benefit פון single life? אז איך האב געקענט בלייבן פאר שבת. יא, איך האב געמוזט אהיים פארן, נישט געמוזט, איך האב געוואלט. I got to. I got to, I got to go home. I got to or I get to. יא. וויאזוי האסטו טאקע געטראפן? דיין באשערטע צווייטע? צופעליג א גרויסע חלק קומט זיך דיך credit. How? דו האסט מיך encouraged עפענען א YouTube channel. איך האב נישט געוואוסט דעמאלטס אז מיין future כלה איז gonna check me out אין מיין YouTube channel, which בצופעליג that's that's how די שידוך came to be. So וואס האט זי געזעהן אויף דיין ווידיאוס וואס האט געמאכט אז עס זאל ווערן א שידוך? זי האט געזעהן ווער איך בין. אהא. דו קענסט זעהן ווען די שידוך resume איז copy paste פון יעדע יעדע איינע שידוך resume, I'm a good guy, I'm outgoing, I love to do חסד, דו זאגסט מיר נישט גארנישט וועגן דיך אליינס, ווער ביסטו? יעדער איז א good guy און everybody loves to do חסד און everybody volunteers, אבער ווער ביסטו? וואס איז דיין uniqueness? So אויף א ווידיאו זעט מען באמת ווער די מענטש איז. So פון אלע יארן וואס דו hike סט שוין כמעט יעדע וואך, האסט אסאך experience, וויאזוי גרייטסטו דיך אן פאר א hike, וואס prepare סט דיך, דו האסט דיין go to backpack וואס דו האסט אלע זאכן שוין ready, און דו קענסט פון moment's notice אזוי ווי דו זאגסט קענסטו כאפן א hike, און דארפסט דיך נישט prepare ן, but דו ביסט prepared, so וואס דארף מען זיך prepare ן אין order צו קענען גיין אויף א hike? האסט מיך געפרעגט זייער א גוטע קשיא, how do you prepare for a hike? די קשיא אליינס מאכט עס sound ן פאר מענטשן וואס גייען אויסהערן די פאדקעסט, איך דארף prepare ן פאר א hike, איך קען נישט, נישט פאר מיך, איך האב נישט די אלע זאכן, איך האב נישט די backpacks, איך האב נישט די גארנישט זאך. צו prepare ן פאר א hike דארפסטו האבן sneakers און א bottle וואסער. That's all it takes? That's it. גיי נישט מיט קיין חול המועד שיך, גיי נישט מיט leather soles, און גיי נישט אריין אין וואלד אן א bottle וואסער. און וואס איז די reason מ'דארף האבן א bottle וואסער? זאלסט נישט ווערן dehydrated. וואס איז dehydration? ווען דו גייסט אסאך, מאכסט מאכסט exercise אזוי ווי אין די דזשים, און מוזט האלטן איין טרינקען. כ'רעד נישט פון צולייגן electrolytes, דאס איז אלעס advanced level. But ווארט נישט ביז דו האסט די אלע advanced זאכן אנצופאנגן צו hike ן. די כח אין די וואלד איז א scientific כח. דו ווילסט אריינגיין אין די data studies און די scientific, איך האב גענומען אויף דעם certification, איך טוה עס היינט פאר מענטשן וואס ווילן אריינגיין, עס הייסט Shinrin Yoku. Sound ווי א דזשאפאניזע ווארט. ס'איז Japanese. Okay. ס'איז Japanese, ס'קומט פון Japan. ס'הייסט forest bathing. און מען באדט זיך אין וואלד. באדט זיך אין וואלד. ס'מיינט פשוט דו ביסט connected צו די וואלד. דו קענסט זיין connected, ס'דא tree huggers, מענטשן וואס hug ן א בוים, קענסט אפילו אנרירן א בוים ביסטו שוין connected. ס'דא מענטשן וואס טוען אויס די שיך און די זאקן, it's called grounding, earthing. וואס איז די מטרה פון די אלע זאכן? ס'איז נישט weird? ס'איז זייער weird. אין אנפאנג ווען איך האב עס געטון, voodoo, די אלע די אינטערסאנטע די funny מינע זאכן, but I started reading books, and actually got certified in it, און איך האב געזען אז די. Data proof. Data ווייזט אז ס'איז דא מענטשן וואס טוען דאס, און ס'איז דא insurance וואס גייען עס cover ן אפילו. אלס וואס טוט מען עס? אלס health? So, ס'איז מער אין די נושא פון meditation, ס'איז מער אין די נושא פון therapy, וואס again, connecting to oneself, פשוט צו וואס, ווי, ווען, פאר א מענטש מאכט א decision, טאמער א מענטש פילט זיך stuck, so איך facilitate עס, איך גיי אריין מיט איינעם, איך פרעג אים וואס, preparing before, וואס ביסטו stuck, שרייב אראפ אפאר נקודות, און שרייב אראפ intentions וואס דו זוכסט ארויסצוקומען מיט. נאכדעם גייט מען אריין אן א טעלעפאן, מען גייט אריין אין וואלד, אין די כוחות פון די ביימער, פון די בלעטער, פון די earthing, ס'דא א book וואס הייסט Earthing, און ער שרייבט די data, earth איז די גרעסטע battery אויף די וועלט, ווען א lightning געשענט ווי גייט די lightning אריין? אריין די ערד. אין די ערד. ס'דא מענטשן וואס האבן inflammation און זיי שלאפן מיט grounded pillows. אדער grounded blankets. אז די blanket איז connected actually צו א די blanket איז actually connected צו א wire וואס גייט אריין אין די ground. און ס'איז דא data דערויף ס'נעמט אוועק inflammation פון די body. ווי לאנג דארף מען האבן אזא פאר אייביג? Like ווען זעט מען results? נאך א וואך? צוויי? ס'דא מענטשן וואס זעען results נאך אפאר שעה. אז מ'לייגט ארויף, ס'דא grounding patches וואס קענסט ארויף לייגן אויף די פלאץ ווי דו פילסט inflammation. ס'דא מענטשן וואס פילן right away after a few hours. ס'דא מענטשן וואס פילן עס נאך אפאר טעג, but ס'איז actual data on this, קענסט עס check ן אויף Amazon, grounding pillow. Insurance באצאלט פאר אזעלכע מינע זאכן? יא, so אין Japan איז עס א נארמאלע זאך, דא איז עס נאך אביסל ניי, because it's a form of therapy, מען גייט אריין אין וואלד, and you connect to the ground, let go of everything else, דו קלארסט אויס די מח, און דו באקומסט א מורא'דיגע קלארקייט פון זיך אליינס. ביז אפאר יאר צוריק זענען humans אויך געווען connected צו די ground מיט לעדערנע שיך. חיות, אלע זענען connected צו די ground. זייט עס איז ארויסגעקומען rubber sneakers, rubber שיך, we stop being connected to the ground. און ס'איז דא data אז זייט דעמאלטס איז געקומען רוב sicknesses קומען פון inflammation based. Because we're not connected anymore. דו געדענקסט אונז זעמיר געווען אין ווערמאנט, מ'איז געגאנגען קוקן די solar eclipse. Solar eclipse. דו געדענקסט וועם אונז האבן געטראפן? איינער וואס איז געגאנגען אין די freezing קאלט, 28 degree, אין די שניי, בארפיסיג, אן קיין זאקן און אן קיין שיך. אסאך מאל זעט מען אין די שניי אזעלכע סימנים פון א בער, אדער פון א קעצי, אדער פון א הערש, מ'קען זען. כ'האב קיינמאל נישט געזען like fingers פון א מענטש. So Shinrin Yoku בין איך א facilitator, I'm certified, און פון דעם קען מען רעדן שפעטער. אבער אריינגיין אין וואלד, מען דארף זיך נישט prepare ן, דארפסט האבן א bottle וואסער מיט א good pair of sneakers. יעצט אז דו ווילסט עכט prepare ן, אז דו גייסט אנפאנגען צו גיין אויף לענגערע hikes, דו גייסט אנפאנגען צו גיין אויף שווערערע hikes, די קליידער וואס א מענטש טראגט, מאך זיכער nothing is cotton. פארוואס? Because cotton absorbs, און לאמיר זאגן טאמער דו שוויצט, גייט עס אריינגיין אין די cotton, און ס'בלייבט אין עס, טאמער דו ווערסט קאלט, און אזוי ווערט מען פארקילט. אין די ווינטער, ווען דו מוזט יא טראגן וואל, ווייל דו ווילסט נישט פארפרוירן ווערן, ווילסטו טראגן זייער דינע וואל. So ס'איז דא זייער expensive וואל וואס הייסט merino wool, merino wool איז דין און ס'איז זייער זייער ווארעם. און לגבי די עסן, דארפסטו אויך זיין אביסל קלוג וויאזוי דו גרייסט זיך צו, ווייל אין וואלד האסטו נישט קיין public bathrooms, but טאמער דו גייסט עסן א heavy סעודה גייסטו האבן א פראבלעם אויפן hike, so eat light but things that fill you up, so למשל protein bars איז זייער גוט. עס געט דיך די energy. עס געט דיך די energy. אריינלייגן א powder אין די וואסער וואס איז electrolytes איז זייער וויכטיג. עס געט דיך, מאכט זיך ביסט dehydrated. טרינקען א coffee פאר א hike definitely not recommended, 'cause א coffee dehydrates. קענסט נעמען טונא, קענסטו נעמען, היינט פארקויפן זיי טונא וואס קומט צוזאמען שוין אריינגעמישט grains אדער corn אדער עס קומט צוזאמען מיט quinoa, די pre-packaged tuna cans, דו ווילסט נעמען עפעס וואס גייט דיך אנפילן, but not that you gonna have a problem that you have to fast run out of the woods. טאמער דו גייסט ארויסגיין און ס'גייט ווערן, especially אין די ווינטער וואס ס'גייט אנפאנגען צו ווערן טונקל שנעלער, ווילסטו מאכן זיכער אז דו האסט א headlamp. ענדערשער קויף די one וואס טשארדזשט זיך via USB, נישט קיין batteries. פארוואס? Finished א hike, לייגסט עס אריין די charger און ביסט גרייט פאר די נעקסטע hike. עס איז זייער וויכטיג צו נעמען poles, especially טאמער דו גייסט טאמער ס'איז נאך א רעגן, ווייל די בלעטלעך אויף די hike, especially טאמער די בלעטלעך איז אויף שטיינער, וואס זייער אסאך מאל די בלעטלעך פאלן אראפ און די בלעטלעך איז נאס, און די בלעטלעך זענען אויף שטיינער און דו טרעטסט ארויף די בלעטלעך וואס זענען נאס אויף שטיינער, כאפסטו חס ושלום א glitch. און די best way to make sure טאמער דו כאפסט א glitch זאלסטו נישט גיין פליען איז אז דו האסט שטעקענעס. שטעקענעס איז אסאך בעסער אויפן וועג אראפ ווי אויפן וועג ארויף. ווען דו גייסט אראפ steps, גייסטו אראפ פופציג הונדרעט steps, ס'גייט זיין שווער אויף די קניען. ארויף גיין איז פשוט שווער צו אטעמען. So ארויף גיין automatically גייסטו נישט קענען גיין שנעלער ווי דו דארפסט דיך כאפן דעם אטעם. משא כ גיין אויף אראפ, נאך א שטיק צייט וואס אנפאנגט צו פילן אויף די קניען, וועסט דיך קענען אנליינען אויף די trekking poles. וואס העלפט אראפנעמען די load פון די קני. Correct. But די זעלבע זאך איז אויף וועג ארויף, אויב דו גייסט זייער א הויכע elevation, אנשטאט צו use ן די muscles פון דיין פיס, כ'פארשטיי דו האסט דיך אפרוען וועגן דיין cardio, דיין הארץ, but די מער דו use סט דיין muscles, די מער אויסגעמוטשעט ווערט עס. So I found אז ווען איך use מיין trekking poles נעמט אראפ אביסל פון די load, ווען איך use מיין הענט אזוי ווי דו האסט railings אויף steps און דאס העלפט דיך ארויף walk ן, so דאס מאכט אז דיין פיס קען לענגער אנגיין און ס'דויערט שטאטער ביז ס'ווערט אויסגעמוטשעט. יא, especially ווען דו גייסט אויף לאנגע hikes, then use it for both ways, סיי אויפן וועג ארויף און סיי אויפן וועג אראפ. אבער ארויף גיין למשל אויף שטיינער ווען דו דארפסט קריכן איז זייער זייער שווער צו גיין מיט שטעקענעס, אראפ אויכעט. די trekking poles וואס hiking trekking poles איז foldable, קענסט עס געבן א לייג צאם, גייט אריין די backpack און דו קענסט גיין safe. איז לגבי די sneakers וואס איז זייער גוט ווען נארמאלע וועטער, טאמער דו גייסט אין די שניי מוזטו האבן cleats, א זאך וואס דו קענסט ארויף לייגן אויף די אונטערשטע חלק פון די sneaker, ס'האט אין דעם אזעלכע אייזענע קריצן, ווען דו גייסט אבער אין ריזיגע שניי ווען ס'איז דא למשל א גוטע 2 פיס שניי, דעמאלטס דארפסטו האבן snow shoes, ווייל טאמער איז עס 2 פיס שניי, טאמער די געדענקסט אונז האבן עס געהאט אין ווערמאנט, ווען דו גייסט אריין איין פיס אריין, איין מינוט איך דארף ארויסציען די פיס. Snow shoes איז אזוי ווי א גרויסע platform, ס'גייט אויפן bottom פון א sneaker, און די בלייבט on top פון די שניי. האסט מער surface area און ס'דרוקט זיך אביסל אראפ but דו גייסט נישט אריין אינגאנצן טיף. Exactly. נאך א זאך וואס איז וויכטיג פאר די זומער איז דא מענטשן וואס זיי מוזן עס האבן. זיי קענען נישט גיין hike ן, די פליען, די mosquitoes, די בינען, איך קען עס נישט פארנעמען. So קענסט קויפן א net. עס קוקט אויס זייער funny, אבער טאמער דאס גייט דיך העלפן hiking, גיי דערמיט, who cares, אין וואלד, קיינער קוקט נישט, קיינער זעט נישט, יעדער טוט זיך זיין אייגענע זאך. דו געדענקסט ס'איז געווען א שטיק צייט צוריק, געווען אין וויליאמסבורג אין בארא פארק געווען די knockouts? מ'איז אריינגעקומען אין די בערג אים א האק און אים א פראסק אין קאפ. מענטשן האבן מורא געהאט צו גיין אויפן גאס, ס'איז געווען עפעס א עפעס א מין א מימישע גאס, דעמאלט בין איך שוין געווען hiking, און מענטשן האבן מיך געפרעגט האסט נישט מורא צו גיין hiking? איינער וועט דיך טרעפן. איינער וועט דיך טרעפן, איינער וועט דיך געבן א knockout אין די back. מענטשן וואס גייען hiking אין די וואלד זענען גוטע מענטשן. דו ווייסט אסאך מאל מענטשן פלעגן מיך אפ stop ן און פרעגן, you know, איך האב מיך אפגערוהט פשוט because איך דארף כאפן דעם אטעם, you're okay? Do you want water? איך האב געגעבן וואסער פאר אנדערע מענטשן, איך געדענק איינמאל איינער געשטאנען און געבלוטיגט און איך האב אים געהאלפן פשוט, איך האב געהאט א first aid kit. די וואלד איז א גרויסע גרויסע opportunity פאר קידוש השם. גייסט דורך, האלא, געב א גריס. רוב מענטשן, זיי זענען דיך אין זייער וועלטעלע, דו ביסט דיך אין דיין וועלטעלע. Just hello and goodbye, that's it. איך האב אסאך מאל מענטשן stop ן מיך, איך האב שוין געהאט מענטשן האבן מיך גע stop ט פון מיין channel. אה, okay. און איך בין געווען מיט מיין ווייב, ס'איז געווען עפעס א גרופע פון פינף פרויען, און זיי האבן מיך גע stop ט. You were you were the the one that that went to the Lemon Squeeze Eagle Cliff, I saw your video and I wanna do it. מיין ווייב שטייט און קוועלט נחת. But רוב מאל, רוב מאל יעדער וואקט זיך אין זיין וועלטעלע, hello and goodbye, מאך א קידוש השם, be nice. But ס'איז דא חיות אין די וואלד, מ'דארף זיך נישט זארגן, ס'איז דא בערן, שלענג, זאכן וואס קענען דיך הרג'נען. זיי care ן נישט צו ביסט nice צו נישט, זיי זענען זיי, ס'איז זייער territory און דו קומסט אריין דארטן, ס'גייט זיי נישט אן דו גייסט מאכן התבודדות און זיך אויסקלארן, וויאזוי deal סטו ווען דו bump סט אריין אין בערן? כ'מאך התבודדות צוזאמען מיטן בער. דער בער איז אויך דארטן פאר התבודדות. ניין, דו פרעגסט זייער גוט. אינטערעסאנט וואס דו פרעגסט וועגן בערן, 'cause דער עולם האט אייביג ליב צו פרעגן וועגן בערן. איך האב שוין געזען זייער אינטערעסאנטע חיות. איך האב שוין געזען א porcupine מיט די שטעכענעס. געכאפט א שטעך? איך האב אים געלאזט גיין. איך bother דיך נישט, דו bother מיך נישט. אונז האבן אמאל געהאט, איך געדענק א מעשה מיט א turtle. ס'איז געווען אין די וואסער, און דער בחור וואס איז געווען hiking מיט מיך, ער, he likes to take risks. קודם טוט מען און נאכדעם טראכט מען. און ער האט גע try ט ארויסצובאקומען די turtle פון די וואסער, און האט ארויסצושלעפן וואס א big turtle. און עפעס א גוי האט דורכגע walk ט, איך האב נישט געוואוסט קיין סאך דעמאלטס, היינט ווייס איך שוין, נאך די מעשה. און ער זאגט אים ביסט משוגע? What are you doing? This is a snapping turtle. וואס איז א snapping turtle? איך האב נישט קיין אהנונג. Snapping turtle can bite off your hand in a second. און שטיי אוועק דערפון. דאס איז נישט קיין turtle זיך ארום צו שפילן מיט. So ס'איז דא certain חיות זענען מער dangerous ווי אנדערע. איך האב שוין געהאט שלענג מער ווי איינמאל, בערן האב איך שוין געהאט זייער, especially אין די געגנט אין מאנסי, Harriman State Park, Bear Mountain. ס'הייסט Bear Mountain for a reason. But אלע די בערן דא איז מער די black bears. Black bears נארמאל אז דו דערשרעקסט זיי נישט און you don't threaten them, they stay away from people. Grizzly bears איז א צווייטע מעשה, ווייל grizzly bears איז מער אין אלעסקע מער אין אנדערע פלעצער, נישט דא. So דא קען מען נישט טרעפן קיין grizzly bear? ניין, דא איז. און וויאזוי קען מען זען א חילוק צווישן א black bear און א grizzly bear? א black bear איז black. Okay. א grizzly bear איז usually brown. Okay. מער מער light brown. ס'איז אויך אסאך גרעסער. די black bears, especially ווען דו זעסט זיי מיט זייער cubs, שטיי אוועק, גיב זיי פלאץ. So מ'קען נישט גיין זיי גלעטן און מאכן nice ווי א הונט? זיי זענען נישט קיין, זיי זענען נישט קיין puppies, שטיי אוועק. But מ'דארף נישט מורא האבן? נישט נאר דארפסט נישט מורא האבן, טארסט נישט מורא האבן. אה. א בער, איך האב שוין געהערט פון זייער אסאך מענטשן, דאס איז very similar stories, רעדט צו מענטשן וואס האבן געהאט interactions מיט בערן, א בער ווייסט פון א חיה צו זאגן, און א חיה ווילן זיי נאכלויפן. חיות לויפן נאך חיות. א מענטש איז פאר זיי א פערזאן וואס איז it's very different for them, און just as you are afraid of them, זיי האבן פונקט אזוי מורא פון דיך. Because זיי ווייסן נישט, especially ווען דו פאנגסט אן צו רעדן. מאך דיך גרויס, שפרייט אויס די הענט און פאנג אן צו רעדן, פאנג אן צו שרייען, step back! איך האב אסאך מאל געזען זיי קוקן עס אן ווי עס וואס גייט דא פאר? They don't know what they're looking at because they're not used to this, they're used to חיות, they're not used to people. 99.9 גייען זיי אוועקלויפן. און וואס איז מיט די point, די 0.1? איך האב נישט געהאט די 0.0, איך זאג נאר 99, קיינער זאל נישט צוריק קומען צו מיר זאגן אז ער איז געשטאנען דארטן, איך האב געהאט עפעס צופעליג אמאל זייער אינטערעסאנטע מעשה, איך בין געווען אין וואלד מיט מיין ווייב, און איך האב געהערט עפעס noises, for some reason. האבן מיר אונז decided ס'איז מסתמא הערשן, which was not a good move. אז דו הערסט noises, קוק ארום וואס גייט דא פאר, ביסט אין וואלד. און אונז האבן געזעצן רואיג, אונז האבן זיך נישט גערירט, אונז האבן פארשטאנען מ'האט זיך אפגערוהט. און suddenly, literally אן קיין גוזמאות, 5 פיס אוועק פון אונז, שטייען אונז צוויי ריזיגע בערן, אונז האבן זיך ביידע, אלע פיר, די צוויי גרויסע בערן און איך און מיין ווייב האבן זיך ביידע געגעבן אזא א דערשרעק, זיי האבן זיך געטראפן דא, איך בין נאך קיינמאל נישט געווען אזוי נאנט צו א בער. און אזוי ווי אונז געבן זיך א שטעל אפ, איז איינער פון די בערן געמאכט אזא beeline straight ארויף אויפן בוים. געבן א קריך ארויף אויף א גראדע בוים. ביימער. אבער נישט סתם, דו ווייסט ווי שנעל ס'איז געדויערט? א second. כ'האב געמיינט אז like איינע פון מיינע techniques ווען איך באגעגן א בער, איך קריך אויף א בוים און איך ווארט ביז ער פוצט אפ. אין א second איז די, ס'איז מסתמא געווען די מאמע בער וואס איז ארויף געלאפן, די טאטע וואס איז געבליבן holding territory, ביז א second דער בער געווען אויבן אויפן בוים, און איך און מיין ווייב שטייען דארטן, און די אנדערע בער שטייט און אזוי trying to protect די מאמע, trying, און זי קוקט אונז אן, אונז ביידע קוקן זיך אן, איך האב מיך גראד, איך בין דאך שוין א expert, איך האב געגעבן אזא, איך האב געבלאקט מיין ווייב, אזוי מיט די הענט אזוי אויסגעשפרייט, step back! איך מוז שרייען אזוי גרויס, step back! איך ריר מיך נישט פון פלאץ, און ער רירט זיך אויך נישט. און איך האב מיך געכאפט נאכדעם אז ס'איז מיר געווען צו נאנט פאר די comfort zone אז די אנדערע, לכאורה די מאמע זאל אראפקומען. און ער וויל נישט אפפוצן ווילאנג זי איז אונטן. Correct. און so איך האב אנגעפאנגען צו שרייען, און צוביסלעך I started אזוי backing up very slowly, נישט אוועקלויפן, just backing up slowly. און אויך מיין ווייב געט זיך א רוף אן אין אידיש, גיי אוועק! דעמאלטס בין איך געוואר געווארן אז בערן רעדן אידיש. ער האט פארשטאנען. גיי אוועק! די מאמע איז אראפגעקומען, די אנדערע בער, און זיי ביידע walk ן אוועק. But, ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה. But it goes to show, לויף נישט אוועק. לויף נישט אוועק, מאך דיך גרויס. ווען דו לויפסט ווען אוועק. לויפן זיי נאך, because זיי זעען ס'איז א חיה. ס'דא א joke אז ווען דו באגעגנסט א בער, דארפסט נאר קענען לויפן שנעלער ווי דיין שכן. But ס'איז, כ'האב געהאט coyotes, כ'האב געהאט foxes, שלענג, ס'איז א וואלד, it's their territory. עס איז אלעס גוט פאר בייטאג, ביינאכט איז גאר א צווייטע מעשה, ביינאכט קומען זיי אלע ארויס, בייטאג, especially if you stay on the trails, if you go bushwhacking דארפסטו watch ן. זיי ווייסן ווי די trails זענען? זיי גייען נישט אויף פלעצער ווי ס'איז אויסגעטרויטן, זיי האבן זיך ליב צו באהאלטן, especially שלענג, especially די squirrels, די foxes, זיי האבן זיך ליב צו באהאלטן, איך זע עס אייביג ווען איך גיי אויף trails, די בערן, די חיות, די שלענג, זע איך אייביג אין די זייטן. So ווען דו גייסט אויף א trail, און דו ווילסט דיך נאכדעם אפרוען, דו גייסט דיך אראפזעצן אין די זייט, check אייביג ווי דו זעצט זיך אראפ, ס'קען זיין א שלאנג דארטן, ס'קען זיין, כ'האב אמאל געהאט האב איך געזען, איך האב מיך געוואלט אפרוען, כ'האב געזען א raccoon איז sleeping over there, איך האב נאך קיינמאל נישט געזען א בער, א שלאנג, זאל גיין געהעריג אויף די, they can cross over אסאך מאל די trails, they have to cross over to go, but זיי דרייען זיך אין די וואלד, זיי דרייען זיך נישט אויף די אויסגעטרויטע, זיי האבן ליב צו זיין באהאלטן. וויאזוי ווייסט מען ווי ס'איז דא trails? מ'דארף גיין מיט א אלטע map? ס'איז דא apps, די most popular app וואס רוב עולם נוצט הייסט AllTrails, טאמער דו נוצט א app. טאמער דו האסט נישט קיין app קענסטו נוצן א map. אסאך פון די popular trails, רוב דערפון איז אייביג געמארקט. רוב פלעצער האבן עס צווישן יעדע 20 צו 50 פיס וועסטו זען א marker. אז דו גייסט דורך א שטיק צייט זעסט נישט קיין marker, גיי צוריק, ערגעץ ביסטו פארלוירן געווארן. וויאזוי ווייסטו ביסט אויפן trail? דו קענסט זען טאמער ס'איז אויסגעטרויטן. אז דו פאנגסט אן צו ברעכן צווייגן, דו פאנגסט אן צו גיין אויף בלעטער, דו זעסט אז ס'איז נישט אויסגעטרויטן, גיי צוריק. ווען דו זען א marker, לאמיר זאגן טאמער ס'איז א blue trail, וועסטו טרעפן א בלויע marker, א spot פון blue. טאמער דו זעסט צוויי בלויע spots, טאמער די top איז צו די רעכטע זייט, דאס מיינט דארפסט יעצט מאכן א רעכטס. טאמער די top איז צו די לינקע זייט, מיינט דארפסט מאכן א לינקס. טאמער דו זעסט נאר איין בלויע spot, מיינט גייסט גראד. די זעלבע זאך red, yellow, די זעלבע זאך. יעצט טאמער דו גייסט מאכן א loop, א רינדעכיגע, א loop מיינט אז איין trail גייט אריין אין די צווייטע. Because רוב trails גייען גראד. So די blue איז gonna go this way, די red איז gonna go this way, די yellow גייט גיין די וועג, און אזוי קענסטו מאכן א loop. So דו גייסט פון די בלויע צו די yellow צו די רויטע צוריק צו די בלויע. אזוי מאכט מען אזוי. ס'איז נישט דא קיין trail וואס ער אליינס איז א loop און דו קומסט א circle? רוב מאל נישט. So אויב דו ווילסט צוריק קומען צו די זעלבע פלאץ דארפסטו גיין דארפסטו מאכן א combination פון different types of trails. אדער א combination, אדער מאכסטו א U-turn. א loop וועט usually זיין אפאר trails, זיי גייען פון די בלויע צו די געלע צו די רויטע. אדער איז דא א out and back. א out and back מיינט דו בלייבסט אויף די בלויע, לאמיר זאגן דו ווילסט גיין פאר א שעה צייט, בלייב אויף די בלויע, נאך א האלבע שעה דריי דיך אויס, ווייל דו ווילסט זיין צוריק נאך א שעה, so א half hour plus א half hour איז an hour, so עס איז א out and back. א point to point איז ווען דו פאנגסט אן ביי איין זייט פון די בארג, קומסט ארויס אויף די אנדערע זייט פון די בארג. איך האב שוין געהאט אפאר מאל וואס איך בין געווען אויף hikes און איך זע איינער פארלוירן און ער טרעפט זיך אויפן זייט ווי אוי מיין קאר איז אויף די אנדערע זייט. איך האב געהאט אפאר מאל איך דארף נעמען מענטשן פאר rides, I'll take you back to your car אדער איך געהאט אליינס אסאך מאל נאר ארויסגעקומען, איך האב נישט געהאט קיין צייט, איך האב נישט געהאט קיין כח, איך האב עס overestimated, I took a Uber back to my car. וואס די ingredients צו ווערן פארלוירן אין א trail? דו ווילסט פארלוירן ווערן? ניין, אבער איך ווייס די ingredients, ווייס איך וואס נישט צו טון. גיי נישט אראפ פון די אויסגעטרויטענע וועג, מאך זיכער אז דו ביסט אויף די בלויע trail און אז דו ווילסט טון א out and back, מאך זיכער אז דו בלייבסט אויף די בלויע און גיי צוריק. אסאך מענטשן מאכן די mistake און מען מאכט א רעכטס און א לינקס און א לינקס און א רעכטס. מאך נישט קיין קיין turn אז דו ווייסט נישט פונקטליך וואו דו ביסט. אז דו ווייסט נישט וואו דו ביסט גיי שוין צוריק. אלעס קוקט דאך אויס די זעלבע אין די וואלד. נישט אז דו ביסט אויפן trail, אז דו בלייבסט אויפן trail, אז דו ביסט אויף די. אז אויפן trail און דו ווייסט נישט וואו דו דארפסט גיין, דריי דיך צוריק און פאר. רוב מאל ווען דו קומסט אן צו א צו א trail וואס גייט overcross ן א אנדערע trail, so אדער האסטו AllTrails, דו האסט די app און דו ווייסט וואו דו גייסט צוריק קומען, אדער האסטו א map און you're following די map. אז דו האסט נישט קיין map און נישט AllTrails, דעמאלטס טויש נישט trails. בלייב אויף די זעלבע בלייב אויף די בלויע, און נאכדעם דריי דיך צוריק און גיי צוריק פון וואו ביסט געקומען. די כלל אין hiking איז גיי נאר אזוי ווייט ווי דו ווייסט וואו זיך אויסצודרייען. Bushwhacking איז מיינט ווען דו גייסט אין א וואלד און דו מאכסט א אייגענע trail. עס קענסטו נאר טון ווען דו האסט א GPS אדער דו ווייסט וויאזוי צו נוצן א GPS און דו האסט א map און דו ווייסט פונקטליך וואו די נעקסטע road איז. עס איז געמאכט פאר advanced hikers. אז דו ווייסט. אויב נישט? אויב נישט בלייב אויפן trail. ס'פריגע מענטשן ווייל דו געסט ארויס ווידיאוס פון די hike און האסט דיין אייגענע channel האט געהאלפן דו זאלסט טרעפן דיין צווייטע זיווג. פארוואס האסטו טאקע געעפנט דיין channel? איז עס טאקע וועגן א שידוך? איך האב אנגעפאנגען צו טון די hiking channel, איך האב געוואלט מיינע קינדער זאלן מיך זען. און since דו האסט נישט געהאט די ability זיי צו זען. זאלן זיי מיך זען. איינע פון מיינע books וואס האבן מיך זייער אסאך געהאלפן פון ארויסגיין פון גרוש צו ווערן single. Book וואס הייסט Man's Search for Meaning, און ער שרייבט דארטן, The greater the why, the easier the how. אז עפעס איז דיך שווער צו טון, because you don't have a why, why are you doing it? If you have a good why, you're gonna be able to do any how. How am I gonna do it? You're gonna figure it out. You're gonna figure it out, because the why איז strong enough. Family איז די why. Family איז די reason, family איז what gets us. פרעגסט אייביג מענטשן, וואס איז דיין בעסטע childhood memories? Usually it involves אוועקגיין מיט די family. ס'געבט מיך אזא מין satisfaction ווען מענטשן שיקן מיך, כ'בין געגאנגען מיט מיינע קינדערלעך, כ'בין געגאנגען hiking, כ'בין געגאנגען, ס'געבט מיך א מורא'דיגע satisfaction אז איך האב געקענט inspire ן איינעם to connect to his family. I realize that I tapped into something וואס דער עולם איז הונגעריג פאר. It's in your backyard, ס'קאסט נישט גארנישט, ס'קלארט אויס די מח, ס' connect צו זיך אליינס, it's ממש ווי it fills up my gas tank, און איך רעד צו אנדערע מענטשן and they relate to it, כ'בין ארויס אויף א hike יואלי איך קען דיך מיט דיך זאגן, מיין גאנצע וואך איז געגאנגען אנדערש. נאר נאכדעם וואס איך בין אריינגעגאנגען אין די certification פון Shinrin Yoku און אין די data און די science פון earthing און grounding און actually די woods און די trees, עס איז ממש מה רבו מעשיך השם, איז ממש די secrets of the woods, די secrets, די healing powers, האב איך באמערקט דעמאלטס וואס actually געשענט, איך האב נישט געקענט פונקטליך pinpoint ן וואס ס'איז. האסט just געוואוסט אז ס'איז געשען, דו ווייסט נישט פארוואס. Exactly. So מיטן עפענען די channel האסטו געגעבן די ability צו expose ן פאר די פארן ציבור פון די קאנסעפט פון גיין hike ן. נישט נאר די expose ן פארן ציבור די concept, but טאמער גייען זיי גייען watch ן די ווידיאוס, דו זעסט מיין energy קומט ארויס, מיין hello next, מ'דארף מאכן sunrise, מ'דארף מאכן sunset, let's go let's go let's go, און מ'טרייבט און מ'יאגט און די excitement און די feeling, אה, און די, what you see on the video, you see me being in my zone, איך ווייס ווען א ווידיאו איז גוט געמאכט, ווען דער viewer ער קוקט די ווידיאו, און אינמיטן די ווידיאו ער געט עס א לעש אויס און ער גייט אויף hike. האסטו accomplished דיין mission. Exactly. ענדיג נישט די ווידיאו. Just גיי go take a hike. איינע פון די גרויסע sayings פון דזשאן מור, דזשאן מור איז, ער האט אנגעפאנגען די גאנצע national park system, he is accredited for it. So איינע פון זיינע memes איז וואס ער האט געזאגט איז, And into the woods I go. To lose my mind and find my soul. זיי אזוי דיך, are you out of your mind? Oh, I wish I can be. So I go into the woods to get out of my mind. מ'קען עס נישט מסביר זיין פארוואס to get out of my mind, because אין מיין mind ס'טוט זיך, ס'איז busy, איך דארף accomplish ן, איך דארף אנקומען, איך דארף גיין, איך די bills, די payments, די זאכן, איך דארף, איך דארף, איך דארף, this is all part of the mind. Can you try stepping out of your mind? דאס איז א זאך וואס איך פיל ווען איך גיי travel by the way. ווען איך בין דא האב איך pressure, customers, jobs, געלט. Once דו גייסט ארויס פון דיין comfort zone, דו גייסט צו אנדערע פלעצער, זעסט וואס ביי דיך איז א standard זאך, איז ביי זיי א luxury. און דו הייבסט אן צו פילן אזוי ווי wow, קוק וואס איך האב. So דו קומסט צוריק, דו האסט מער gratitude, ביסט מער דאנקבאר, דו appreciate סט מער. I need less. איינע פון די biggest reasons people are not happy, ווייל מ'קען זען גרויסע עשירים, זיי האבן billions of dollars, און א קליינע נארישע זאך וואס מ'האט געברענגט מיט איין tissue paper ווייניגער ביי א רעסטוראנט רוקט זיך אויף, ווייל עס קומט פון expectations. איז די billionaire expect צו באקומען א certain level of service און אויב ס'איז א משהו ווייניגער ווערט ער ברוגז. אונז זעמיר יעצט געווען אין ארגענטינא אויכעט, אונז זעמיר דורכגעגאנגען דארט אין די woods, די חברה וואס וואוינען דארטן אין כאטקעס, מ'געט זיי candy זיי ווערן happy, פארוואס? ווייל זיי expect ן גארנישט, זיי expect ן צו האבן just א בלעכענע הויז, זיי פרייען זיך אז זיי באקומען זייער next ע meal, so ווען איך קום צוריק פיל איך wow איך האב אזוי סאך. So expectations lowers, suddenly בין איך מער צופרידן, איך בין מער satiated, איך בין מער זאט, איך דארף נישט האבן מער צו ווערן זאט. איך האב נאך א זאך וואס איך באקום ארויס, נישט נאר די expectations, איך קום צוריק בין איך מער צופרידן, suddenly איך דארף מיך נישט צוריק רופן, suddenly בין איך okay, suddenly אלעס איז okay. איך פיל אויך אסאך מאל ווער איך אסאך מער empowered, אסאך מאל בין איך reactive, ווייסט מיין איך. עפעס געשען, גייסטו טון. Exactly, איך reply צו א אימעיל, א reply. ביסט נישט proactive. Exactly, איך respond, ער האט מיך גערופן, איך רוף אים צוריק. So אסאך א גרויס חלק ווען איך זעה מיין טאג איז נישט מיין טאג, נאר איך בין busy זיין דארטן פאר יענעם, איך בין busy responding, לאמיר זאגן for example, איך זעה אסאך מאל אין מיינע sites ווי איך ארבעט, ס'גייט זיין א meeting, יא, פארוואס? ווייל מ'דארף discuss ן לאמיר זאגן וועלכע hot water tanks מ'גייט נוצן. ס'גייט זיין א meeting צום סוף וואס מ'גייט discuss ן, די שאלה איז ווער רופט דעם meeting? If I'm the one initiating, if I'm the one calling, איך פיל סאך מער accomplished when I'm ahead of the game. So when we step out of our life, are we stepping out of our life to escape because it's too much? Or are we stepping out of our life so we can step back in with more empowered? So פאר דיך איז עס traveling, פאר מיך איז עס hiking. יעדער איינער דארף זיך טרעפן זיין זאך. דו ווילסט גיין skiing, דו ווילסט גיין meditate ן. ווילסט נעמען guitar lessons, ווילסט גיין biking, ווילסט גיין, ווילסט color ן, ווילסט גיין צו flowering pots, ווילסט גיין travel ען, לערנען א שיעור, whatever it is that does it for you that when you do that, ווען דו טוסט דאס, דו קומסט ארויס און suddenly דו ביסט בעל הבית אויף דיין לעבן. וואס איז די reason אז זייער לאנג נישט ארויסגעקומען מיט א ווידעא? כ'האב געדארפט prioritize ן. כ'האב prioritized מיין ווייב. אה. So דיין ווייב איז against דיין channel? ניין, חס ושלום. איך בין נישט אין ראש השנה. אה okay. Taking videos, editing, traveling, איך בין נישט מיטגעקומען מיט דיך אויך נישט. איך האב פארפאסט א שיינע trip. איך בין שוין ראש השנה. און right now is not the time to travel, right now is not the time to take videos, I would love to get back to it, but ברוך השם יעצט בין איך busy מיט גוטע זאכן. וואס וואלסטו געזאגט אז second marriage איז different פון first marriage? מיין רבי האט געזאגט, ס'שטייט אז ביי זיווג ראשון רופט מען אויס ולד פלוני לפלוני, זיווג שני שטייט כפי מעשיו, וואס הייסט כפי מעשיו? זאגט ער, you have a trajectory, אז דאס דארפסטו טון, דאס גייסטו טון, as long as you follow the trajectory, איז ולד פלוני לפלוני. What's if you make decisions, and if you start making choices that completely take you in a different trajectory, you get to a place where you start realizing אז דיין decisions וואס דו מאכסט it's going to really impact you for the good or for the bad, so suddenly because you made that decision ביסטו יעצט אין גאר א אנדערע path. So די פלוני בת פלוני. It doesn't match anymore. You start knowing yourself and you start finding yourself, דו באקומסט like you said hobbies, interests, healthy outlets, healthy lifestyle, דו פאנגסט אן care צו נעמען פון זיך, און the more work one does on getting to know himself, and then you attract somebody, און זי האט אויך געטון איר ארבעט. And she also knows how to take care of herself, און זי איז נישט codependent, דו ביסט נישט codependent, עטס מוזט זיך נישט איינער די אנדערע fix ן. Second marriage איז learning how to co-regulate, how, וויאזוי קען מען אונז care נעמען פון זיך? צוזאמען. צוזאמען. וויאזוי קען מען אונז אנפילן אונזער gas tank צוזאמען? So ס'איז דא דריי projects, ס'איז דא די וואס דו ארבעסט אויף עס, און ס'איז דא זי, און עס איז דא די אונז. ס'איז דא מער ווי דריי projects. ס'איז דא קינדער אויך. ס'איז דא קינדער אויכעט. So דו האסט נישט נאר די קינדער האבן א dynamic, but ס'דא א dynamic וואס הייסט זי מיט אירע קינדער, which I will never be able to step into that circle. איך מיט מיינע קינדער, which she will never be able to step into my circle. Again, דאס איז. דיין experience. נישט נאר מיין experience. We're going for a professional, especially ווען ס'קומט צו blended families. גיי צו א professional, don't try to figure it out yourself. און אויך מיט balance, because צו סאך professionals, נאכדעם הערסטו 1000 voices האסטו פארגעסן די אייגענע gut feeling. ווען איינער זאגט דיך עפעס, see if it fits with you. אפילו וואס איך רעד יעצט מיט דיך, right, whoever is listening, if it doesn't make sense to you, then it's not for you. דו האסט פריער גע mention ט אז דו פלעגסט נישט זען דיינע קינדער, און ס'איז געווען זייער painful, און יעצט זאגסטו אז דו דארפסט ארבעטן מיט דיינע קינדער, אירע קינדער, ס'האט זיך גע change ט די situation מיט דיינע קינדער, דו קענסט שוין יא. So דאס וואס דו האסט יעצט אנגערירט איז what makes it even more complicated, because מיינע קינדער זענען געקומען צו מיך ווען איך בין נאך געווען single. מיין עלטסטע איז געקומען צו מיך בערך 3 יאר צוריק, און די נעקסטע איז געקומען צו מיך 2 יאר צוריק, so they started living ביי מיר. Because for so many years האב איך זיי נישט געהאט, און now suddenly I became the full time caregiver, און זיי לעבן מיט מיך 24/7, so די מאמענט וואס איך האב חתונה געהאט, עס איז געווען ווי א מעסער אין הארץ פאר זיי. זענען זייער שווער פאר זיי. איז זייער שווער. Finally איך האב דיך יעצט טאטי, יעצט גייסטו צו א צווייטן? She has to hold space for that, I have to hold space for her and her kids. זי גייט מיט אירע קינדער וואס איך גיי נישט קענען, זיי האבן יעצט חתונה געמאכט. Thank you השם, באשעפער העלפט. It doesn't make any sense, איך זאג דיך צו, if somebody would tell me, אסאך מאל הערט מען מעשות, הערסט עפעס איינער זאגט דיך עפעס א miracle, און דו טראכסט אייביג, פארוואס הער איך די miracles אייביג מיט אנדערע מענטשן, why does it never happen to me? When it happens to you, I promise you, you're not going to realize it. איך האב עס נישט גע realize ט until people started pointing out אז מיינע struggles וואס איך האב איז like this is a struggle, hello? דו גייסט חתונה מאכן, דו באמערקסט וואס דא גייט פאר, איך מיין וואס דו complain סט, דו האסט נישט קיין שנה ראשונה? דו ווייסט דאך מענטשן האבן קינדער lined up, איך מיין דו האסט קיין עין הרע פיר חתונות אין איין יאר, העלא? טאנץ און דאנק די באשעפער! Total different perspective, איך האב חתונה געהאט, איר טאכטער האט חתונה געהאט, איך האב יעצט צוויי טעכטער וואס זענען א כלה. We're overwhelmed, שנה ראשונה וואס טוט מען? It's a good overwhelming, but it's still overwhelming, so ס'קען ביידע קענען זיין דארטן, so ס'איז a lot of moving pieces, and to have patience, and really a lot a lot of patience, און אסאך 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 געדולד, אסאך tolerance, because יעדער איינער ווערט גע trigger ט אין אנדערע וועגן, און צו אנערקענען און צו לאזן, everybody is entitled to a bad day, און וואס טוסטו טאמער two kids decide to both have a bad day אין די same, און איך דארף איך האב דאך אויך א bad day, וואס טו איך מיט מיך? יעדע נקודה מאכט עס שווערער אדער גרינגער, עלטערע קינדער האבן זיך זייערע struggles, יונגערע קינדער האבן זיך זייערע struggles, so איך קען נישט רעדן פון אנדערע struggles וואס איך פארשטיי נישט, איך ווייס אבער, איך רעד צו אנדערע מענטשן, אז די struggle וואס ס'קומט מיט יונגערע קינדער איז אין לשער! אבער די מעלה פון עלטערע קינדער אז מ'קען זאגן האלא, טאטי מאמי גייען אוועק פאר שבת. ווייל זיי קענען זיך עצה געבן אן דעם. זיי קענען זיך עצה געבן. So איך try זיי צו העלפן מיט placement ווי זיי גייען גיין פאר שבת, איך try מיין best און מיין ווייב try ט איר best, we're all we're trying a lot but we keep on taking space. There are so many moving pieces אז אין order צו האבן פשוט די קאפ וויאזוי גייט מען, יא, מיינע קינדער מיט אירע קינדער, עס איז זייער שווער. Is there a point that it gets easier? Like everything gets figured out and in place and settled? I'm only married for very very short, so איך קען דיך נישט, איך קען דיך נישט זאגן וואס ס'גייט געשען, איך ווייס נישט וואס גייט געשען. כ'ווייס what's been working for us until today is one day at a time, sometimes one minute at a time, just the next right thing. It's a complicated situation but it's so worth it. It's so worth it. די שבתים וואס אונז האמער, און מיט אלע קינדערלעך זיצן ארום, די blended families, און יעדער איינער פארשטייט אז ס'איז שווער פאר יעדעם איינעם. די קינדער האבן נישט געבעטן צו באקומען step sisters, זיי ווילן עס נישט. די קינדער ווילן אויכעט אז זייער טאטע מאמע זאלן זיין happy. זיי זעען פאר טאטע מאמע זענען צופרידן, ס'עפענט אויף פאר זיי א וועלט, און זיי זעען א loving family, און איך קען זען אז זיי עפענען זיך די אויגן, ווייסט וואס די saying, children close their ears to advice and open their eyes to example, און דו קענסט זען ווי זיי זעען suddenly עפעס, ס'איז עפעס א magical energy אין די הויז, אבער ס' trigger ט אויכעט. פארוואס האסטו דאס נישט געקענט האבן מיט מיין טאטע? פארוואס האסטו דאס נישט געקענט האבן מיט מיין מאמע? So there's a lot of jealousy אויכעט. דאס ס'איז געקניפט און געבינדן, and to understand יעדע נקודה, to understand אז נישט יעדער איינער גייט פארשטיין. איינע פון די books האבן מיך זייער אסאך געהאלפן ווען איך בין געווען single, self compassion. To be able to extend the compassion out to others. They don't have to deserve it, extend it even if they don't deserve it. ס'איז נישט קיין tit for tat, נישט ווייל דו האסט געזאגט און not to take it personal. האט זי געזאגט, האט זי געמיינט יעדער איינער, פארשטיין אז יעדער איינער דא איז א וועלט פאר זיך, און דו מישט צאם דא א קוגל פון וועלטן, און there's going to be time ווי איינער גייט ארויסלויפן, hello, it's too much for me. איך זאג דיר באמת'ן, עס איז א miracle יעדן טאג, און we keep on bringing השם in, every single time we bring השם in, I gotta be crazy to try to control so many moving pieces. It's impossible. קוים וואס איך קען קאנטראלן א זאך וואס איז האלב פון האלב complicated און אזוי אזוי זיך געקניפט און געבינדן, ברענג אריין די באשעפער. באשעפער דאס איז דיינע קינדערלעך. באשעפער דאס איז דיין וועלטעלע. באשעפער דאס איז דיין הויז, ס'איז דיין family, I keep on giving it over to השם. Every time I bring in השם everything works out. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, און אלעס טוט ער פירן, ער פירט אלעס, ער האט געפירט אלעס, ער וועט פירן אלעס, all I gotta do is so simple, דו ווייסט ווען ס'ווערט complicated? ווען איך try צו פירן זאכן וואס איך דארף נישט צו פירן. דעמאלס ווערט אויפגע mess ט. It's none of my business. איך דארף גארנישט איך דארף נאר טון די next one baby step at a time און איך לערן מיך אסאך פון hiking ווען איך גיי hiking one step at a time. אפילו ס'איז שווער. One, אסאך מאל קוקסטו אראפ ווי דו קומסט, אדער ווי דו דארפסט נאך גיין, גארנישט. One step at a time און יעדער איינער קומט אן. ווייסט אסאך זאכן איך לערן מיך פון די וואלד און איך קען זען, קוק ארום מיט די בלעטלעך, אלע קומען זיך דורך איינס די אנדערע. You know how beautiful is when the orchestra when people compliment each other, און קינדער זיך קינדער פארגינען זיך איין די אנדערע, און דו זעסט די חסד that people are going out of the way for another, איך זאג דאס גיבט מיך טרערן פון שמחה, You see the best of humanity, you see the epitome, אונז זעמיר זייער זייער blessed, אונז זעמיר זייער זייער blessed, דאנק די באשעפער. So ס'קוקט אויס ווי דו האסט דיין hands full, so ווען קען איך expect ן זאלסט join ען נאך א trip מיט אונז, ווייל די לעצטע צוויי you bailed, דו ביסט נישט מיטגעקומען. דו פרעגסט זייער גוט, stay curious. אה, so דו ווייסט נישט. ס'איז one step at a time. Curiosity is a gift you should never ever ever lose. איינער האט מיר געזאגט דאס, keep on doing every single day what you did when you were dating. איינע פון די זאכן ווען מען date, you're very curious. דו הערסט אים actually אויס. How do you know somebody is listening to you? If he's quiet, maybe he's just waiting to talk. You know somebody is listening how curious he is and he asks a follow up question or if he's mirroring back, curiosity is wow אז מענטשן זאגן אייביג איך דארף נישט פרעגן מיין ווייב, איך ווייס איך ווייס מיין ווייב גייט זאגן, איך ווייס אזוי איז מיין מאן אזוי איז מיין ווייב, you put people into boxes and you don't let them evolve anymore, דו לאזט זיי נישט מער אויפוואקסן. We still growing up, מענטשן פרעגן מיך where did you grow up, זאג איך קודם כל מאכסטו אן assumption, I'm still growing up, but די staying curious מיין איך איז איינע פון די גרעסטע gifts וואס איך האב עס באמת מיר try ט עס צו טון, און באשעפער זאל מיך העלפן, we should continue to stay curious about every single member of the family, about each other, people evolve, people change their minds, people grow, people keep on, בלייב curious, פארוואס טוסטו עס? פארוואס ווילסטו? אה, פארוואס? לאמיך הערן. Get to know each other every single day. כ'ווייס נישט ווי לאנג שנה ראשונה גייט מיך דויערן, because איינער האט מיך געזאגט אז שנה ראשונה איז א יאר נאר אין זיווג ראשון. זיווג שני, וויבאלד ס'דאך דא אזוי סאך moving parts, שנה ראשונה איז between 10 און 15 years. So ביזדערווייל וועל איך מוזן גיין explore ן by myself, הא? Let's explore! And let's explore more.